¿Alguna vez has sentido miedo al llegar a un lugar abandonado? Hola. Da miedo entrar, tío Goyo. ¿Eh? Da miedo entrar. ¿Escucha cómo suena? ¿Quiere entrar? ¿No hay nadie? Véngase. Dicen los lugareños que en este pueblo aún rondan los espíritus de las personas que vivieron aquí. Es un guarache. La verdad, me dio mucho miedo al ingresar en este lugar. Sentía una mala vibra. Ay, cabrón. ¿Qué chingón? Me asustó a mí. La pregunta es, ¿qué fue ese sonido extraño? Los leo en los comentarios.